Ai, novidadi sai. Alo! Bon dia, kumadri, bon dia. Modi ki nhos sta pa la? Aha, ah, ah. Kumadri, kumadri, nha spera, nha spera. Kumadri, N ka txoma nha pa nha ben pidi-m dinheru. Nau, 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 nau. N txoma nha pa me da nha bon novidadi. Sin, bon novidadi. I nha sa ta odja Francisco Carvalho, aha, nha bon novidadi. E fla ma se ganha ministru, ma tudu nhos ki ten lus furtadu ka meste furta lus mas. Tarifa zeru pa tudu pobri ki ka pode paga lus, ki ka ta trabadja. Sin, tarifa zeru. Mas, nha ka pode pasa un kuantia ki ta podu ma nha ka pode pasa. Basta nha ka pasa kel kuantia, tarifa zeru. Modi? E fladu fla. Kumadri, kel-li ka fladu fla. Francisco Carvalho ki fla, N tene prova li guardadu, ki si ganha ministru ke ka faze, mi propi ki ta Cabo Verde N ta pol kabesa na jelu pe lembra. Sim, Francisco Carvalho ki fla, N tene prova. Ah, ki bom fontes. Ah, extraordinário. E tarifa zero, nós vamos estudar sim, vamos estudar e vamos determinar um valor. Abaixo do qual o consumidor não paga. Não paga nada abaixo desse valor. Se o consumidor ultrapassar esse valor, paga. Vantagens. Primeiro, nós vamos poder identificar todos os consumidores. Vamos poder identificar todos os consumidores. Vamos acabar com esta coisa de nós não sabermos quem é que consome onde. Por um lado. Por outro lado, vamos acabar com essa indignidade de pessoas a roubarem eletricidade. Vamos acabar com isso. Aqui nós temos de assumir que nós temos a obrigação de olhar para o cabo-verdiano como nosso irmão, como um cidadão do nosso país, com o qual nós temos compromisso, e evitar que ele passe a vida em situações de indignidade. É nossa obrigação.